Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Zedún niki añárar grade 2-r ar class 1-or ar zetará niki ar añárar fuañre fonná forodde báiyain ókkol asó, onorá beggún bála asó buli acá gorí, hás gorí añí yó bála así. Onorár muntún aijja eggúa sobok loi házir óiyi. Class, zetará niki class forer ítarar lesson 6 already forai óiye, lesson 7 loi onorár muntún hás gorí házir óiyi. Te hísabe añára sai lesson 7, 7 nomboror sobok. I have. I mani añí hoiyé de no, H A V E have mani asé, añáttun asé, a mani uggúa asé, añáttun uggúa asé, endilla hoiyé de no, añáttun uggúa asé. Ei hísabe I have a pillow, pillow mani baloc, añáttun uggúa baloc asé, for example. I have a sweet, añáttu uggúa mithi asé. I have a jacket, añáttu uggúa jacket asé, endilla hoiyé estemal gorí háijje no ze, I have or ham buijjó. He mani ite, she mani íba, has mani asé, a mani uggúa asé de, ítattú edde íbattún uggúa asé de motamuti, mani ze añára sai hísabe. I have a pencil, añáttun uggúa ki asé? Pencil no, I have a pen, añáttun uggúa ki asé? Cíyai holom asé, añáttun uggúa ki asé? Cíyai holom asé. He has a pencil. Íbattún uggúa ki accíl? Let kolom accíl. Añára íbattún accíl buli hoóre hoilé fari, buijjó né? Ítattún uggúa adodde let kolom asé, endilla hoóre añára buzíte endilla hoóre buzí falim. Tuáñrattún ei or ze lebar bicí dukko óibo yíanolla buli, buzíyum de hondilla. He has a pencil, ítattún uggúa let kolom asé. Mane ze, I have a banana, añáttun uggúa ki asé? Banana, banana eze foro, B A ba, B A ba, N A na, bana, N A na, banana. Eze endilla hoijjé mane ze, I have a banana, añáttun uggúa kala asé. He has an ice cream, ítattún ekkán ice cream asé. Endilla hoiyóre añára buzái mane ze, mesal, I lla have aiyé, he lla has aiccé, mane ze, acá gorí buijjón. Toi iyóntu endilla sidiriya buijjó né? Dusra zagar mazé, dusra dusra zaga onora fori fori zon ossé tuáñra buzí zaiba goi, buijjó né? Añára ar uggúa sai hísabe. I, H A V E have, I have a K I T E kite, I have a kite. Añáttun ekkán gondi asé, gondire Bormisor mazé thueng buli hoó. Añáttun ekkán gondi asé. He has an aeroplane, ítattun ekkán plane asé, ya plane yían. Buijjó né? He has an aeroplane, ítattun ekkán aeroplane asé. Aeroplane eze foro, A E R O, aero, P L A N E, plane, aeroplane. A E R O, aero, P L A N E, plane, aeroplane. Ítattun ekkán aeroplane asé. I have a lamp. Añáttun uggúa ki asé? Fanoc asé, endilla hoiyé de no ze, fanoc batti asé. Lamp eze foro, L A M P, L A M P, lamp. Ítattun uggúa fanoc asé. He has a jug, ítattun uggúa ki asé? Jug asé. Acá gorí buijjón. Añárattún video lamba ói zaile upload dite musibot óibo, toi enanti onekká toratori gorí fari félai endilla. I have a bell, añáttun uggúa ki asé? Bell asé, gonda asé ya. Mane ze, she has a flower, íbattun uggúa ki asé? Ful asé. I have a boot, añáttun ekkán ki asé? Boot asé. Mane ze, she has a baby, íbattun uggúa ki asé? Fua asé. Gura fuaindóre baby buli hoó, estemal goré de no ze ya. Mane ze, B A B Y, B, baby. Boot ore eze foro, B O A T, boot. Follower te eze fujji añára yar age, hísabe añárattú follower bana fore. Añárattú ehón eçé dóro uggúa accíl jacket. J A, ja, J A C K, ja, K E T, ket, jacket, J E C K, ja, K E T, ket, jacket mani gorom bazar hoó de, gorom zaga gineriya. J U G, jug mani jog hoó de. Añára lesson 8 loiyóre ar uggúa sobok mazé házir óiyum, onorár muntún. Assalamu alaikum.